tettwalim, Allah ibarek, lxir n waman, lxir n Rebbi. Akk imeḍqan ṣṣifiḍen, d isaffen, hajin, d cascades n waman, d adfel deg udrar, Allah ibarek, Allah ibarek. Aql-aɣ deg Umezyaf. Muqel d leblaḍ amek i t-xedmen ass-agi abrid, abrid yexdem très, très bien. Ttmu ulac aluḍ-nni n zik. Zik dagi yeqwa waluḍ. Muqel tura les cascades n waman. Allah ibarek les cascades n waman. Xir Rebbi. Muqel s tagnawt. Tagnawt udfel, ula udfel. Lehwa tella. Mais c'est une aventure lɛali-s. I wakken ad d-nesbeggen lḥaǧa tajdiṭ, en plein pluie, mačči daymen deg yiṭij, mačči daymen ma yili tefsut, même asma tili la pluie, tesɛa une image lɛali-s mliḥ mliḥ. On vit la réalité. Lḥaǧa top. الله يبارك la cascade. Sslam ɛlikum, azul fell-awen i merra. Aql-i deg Imesdurar, Lɛinṣer Aberkan. Amkan-agi semman-as Axdac. Mi ara twalim asif, Allah ibarek. Ass-agi iḥemmel-d s waṭas. Iḍelli kter. Mi ara tmuqlem s annect-a, nneɛma n Rebbi, ṛṛeḥma-s daymen tezwar. Ur d-imuqel ara s ulawen-nneɣ, d ṛṛeḥma-s i yezwar. Mi ara tmuqlem asif wakken-agi n tzemrin, bezgen am akken d Sidi, d nneɛma d ṛṛeḥma. Ncallah ad issizdeg Rebbi ulawen-nneɣ akken issizdeg isaffen-nneɣ. Ncallah ṛṛeḥma-s ad tdum yal lweqt. Ncallah daymen ṛṛeḥma uqbel zzɛaf-is. Nessaram yeɛni akk widak i ɣ-ittwalin, ay yettḍafaren, même la période n wass-agi, ass-a n lehwa, d ageffur, semmeḍ lḥal, walakin kniɣ-d i wakken ad filmiɣ la verdure, mi ara tili lehwa, mi ara yili isaffen ḥemmlen. Lḥemdullah ya Rebbi lɛalamin, ass-agi ad kent-nawi lḥaǧa lɛali igerrzen aṭas, aṭas. Tabaɛet-aɣ-d, abonné, partajim, tumma j'aime, aḥbib idurar.